poseja hlan, baš na Ivandan. Grdila me Ivanova majka, grdila me Ivanova majka. Ja počupah hlan, baš na Ivandan. Grdila me Ivanova majka, grdila me Ivanova majka. Ja potopih hlan, baš na Ivandan. Grdila me Ivanova majka, grdila me Ivanova majka. Ja istukoh hlan, baš na Ivandan. Grdila me Ivanova majka, grdila me Ivanova majka. Ja ispred